Pertama, sama-sama tanyoe pujoe Allah, tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, keumuliaan lôn tuan kepada gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, gurée-gurée majlis taklim, dan khusus jih kepada Ketua Huda wilayah Kabupaten Bireuen seluruh jajaran jih, kepada Teungku Raja Imum Masjid, dan kepada seluruh pengurus Huda cabang kecamatan yang baru dilantik, ya, Kecamatan Diwantara. Nyang meunoe pakai. Nyan trok babah ta. Jeuet hana. Aji meunoe. Memang hana trok di tali. Jeuet, jeuet. Jadi, bak malam nyoe, pertama, dengan pelantikan Huda, yang taharapkan lahir saboh arus kekuatan amar ma'ruf nahi mungkar dalam rangka membangun kebaikan-kebaikan di lingkungan masyarakat lagée yang geupeurintahkan lé Allah lam agama, yang taharapkan menjadi kekuatan modal untuk mewujudkan kebaikan-kebaikan yang diperintahkan lé Allah lam agama. Nyan tujuan jih, dan nyoe menjadi amal yang terpenting di dalam taisi kehidupan. Kan organisasi nyoe hanya sekedar geutanyoe ingin menampakkan identitas diri, hanya ingin sebuah kebanggaan, ingin menjadi kelompok yang bisa memenangi kelompok yang lain. Kita tidak cari menang di sini. Yang geutanyoe pemenang adalah kebaikan. Kita menangkan kebaikan, menangkan agama, dan menjadi modal amal investasi tanyoe untuk akhirat. Nyan nyang peureulée ilée. Maka dalam hal nyan, nyoe tanyoe berbasis dari dunia dayah adalah dunia lembaga yang komit melestarikan warisan Rasulullah, yaitu ilmé Ahlussunnah wal Jamaah. Karena arti Ahlussunnah wal Jamaah adalah komit peue nyang na bak Rasulullah, ma ana alaihi wa ashabi. Maka nyoe kheueh nyang peureulée tapeulestari lé tanyoe. Arti jih pakriban umat menjadikan agamanya sebagai kehidupan, baik dari segi kehidupan pribadi, kehidupan rumah tangga, dan kehidupan di dalam sosial masyarakat. Dan beutateupeue lé geutanyoe, arus kejahilan, geutanyoe akan berhadapan dengan arus kejahilan. Kalau kita kurang kuat, sebaik apapun yang geutanyoe mé, yang geutanyoe dakwahkan akan tergulung. Maka butuh terorganisir dengan baik, dengan cara-cara yang terukur tanyoe harus bekerja, dan cara yang serius. Maka meunyoe beutôi-beutôi tanyoe serius keu Islam, serius keu warisan Rasulullah, seriuslah dengan pergerakan Huda. Maka lam hal nyan, pertama mulai dengan sadar, sadarkan umat bahwa ilmu itu penting. Kemudian beramal atas dasar ilmu itu penting. Dan tanyoe harus tasadari masih banyak ruang-ruang kosong yang hana tersampaikan, han dijangkau oleh dunia dayah, hana dijangkau oleh majlis taklim, han terjangkau oleh mimbar khutbah. Nyoe kheueh nyang kosong nyoe, nyoe tugaih Huda. Jadi kon tamah organisasi buet-buet sot. Tamah nyoe tamah jih keu leubeh beuet ureuëng ka lheueh beuet lom. Jadi bék monoton. Nyan nyang inti jih peureulée tagap. Cuman dalam hal nyan, Ada sebuah fenomena yang terjadi, tanyoe sulit membangun kekompakan dan kebersamaan. Nyoe hal yang sulit yang terjadi. Pasti saboh kesulitan dan persoalan nyoe na sebab. Lagée ureuëng meu-ie idong, nyan pasti nyoe tapeuriksa na peunyakét. Cuma peunyakét nyan kadang-kadang han deuh meunyoe hana ahli tadeteksi. Na virus. Itu virus akhlak. Karena tanyoe mandum taakui, Allah geupeugah lam Al-Quran, nikmat nyang peureulée geuingat, yaitu di saat kamu dulu pecah belah, "Iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Kapan mereka kompak? Dengan na hadir nikmat Allah. Teuh nikmat Allah, yaitu nikmat iman yang menghasilkan kepribadian yang berakhlak. Maka, "Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Pecah belah, ndak kompak, hana kebersamaan, itu ada virus akhlak yang hana selesai. Yang kadang virus nyan menjadi penyakit bagi mutafaqihul asri. Orang-orang yang punya ilmu. Dan hana soe keuneuk nasihat. Karena terjadi nyan bak ureuëng na pendidikan. Han mungkin ureuëng sehat jak peuubat lé ureuëng pungo. Han mungkin ureuëng carông dipeuubat lé ureuëng jahé. Han mungkin. Pasti ada yang nggak selesai. Maka bak malam nyoe, nyoe kita virus paling mendasar nyoe yang peureulée fokus lé. Nggak usah mengeluh. Ie idong nyan han teutangani ngon tisu. Tapi antivirus jih lé. Nyan ie idong teuroe. Al-Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah ngebahas hal yang paling inti yang peureulée fokus dalam membentuk kepribadian, artinya menghindari dari ma'asil qalbi, maksiat hati. Nyan dah peugah beukeuroro ka hana peue-peue. Nyan kadang-kadang terapi nyoe, nyoe kurang serius. Terapi yang paling ummahatul ma'asil qalbi. Ummahatul khaba'is. Bukan ya. Nyang kadang-kadang tanyoe kurang fokus. Phon lalée teuh, bak tamita iéleumé, tapeucarông droe teuh. Nyan na jeuet beujeuet, tanyoe beujeuet, jih beujeuet. Tetapi, na saboh peunyakét umum general, peunyakét makhluk peugah. Ammatul khalqi, yaitu ghaflatu an anfusihim, lupa tentang dirinya dan kepribadiannya. Maka Imam Ghazali geupeugah, dah ummahat nyan. Ummahat nyan yaitu geuterjemah dari hadis Rasulullah yang tanyoe memang lancar that tahafai nyan. Salasu muhlikat. Lhée boh yang membinasakan, yang menghancurkan. Syahhun muta', hawa muttaba', dan ujbul mar'i binafsih. Kikir yang diikuti, yang ditaati, hana dilawan. Yang kedua, apa nama? Hawa muttaba', mengikuti selera nafsu, hana kontrol, hana kontrol selera, hana kontrol mood. Kemudian, kagum dengan diri sendiri, ujub dengan diri sendiri. Nyang dudoe geubahas keupada lhée boh peunyakét. Ya. Peue? Pertama, dengki, hasad. Pendengki itu orang kikir. Karena syahud ngon bukhlun, dua boh. Geutanyoe teuterjemah mandua kikir, tapi beda. Meunyoe syahud nyan kikir nyang luar biasa, kriet. Makna jih geuh nyan, nyoe kheun basa Aceh kriet mata keunan. Ata gob keu gob susah lagi nyan. Gob ijok keu gob beuban keu. Oh, maka ijok keu jih, oh, maka seunang jih. Ijok keu gob, ata gob keu gob, ka ata gob nyan. Susah, hana ya cok breuh nyan lampang. Breuh gob ijok keu gob susah lagi. Péng gob langkeh gob ijok keu gob susah lagi geuh nyan. Beuban. Meunyoe beuban talangkeh droe geuh, nyan geukheun bukhlon geuh. Kikir. Nyan peunyakét nyan kon peunyakét meurunoe jih. Hana payah jak sikula jeuet teuh. Hana payah beuet jeuet teuh. Sikula hana SD pih meunyoe bak dengki ahli. Profesional. Profesional dengki. Bawaan jih, peunyakét bawaan, kon peunyakét perolehan. Hanjeuet teunang gob. Ya keu laba gob. Ya keu rayeuk gob, ya keu laba gob, ya keu macam, beutôi leupah ya, keu susah sabe-sabe. Nyan teupeuriksa, takui ju na bak droe mata tanyan. Karena peugah lhée boh nyoe, nyoe ummahat, induk. Meunyoe peureulée peubeureh ata laén, peubeureh nyoe ilée. Meunyoe nyoe gohlom beureh, laén pih han beureh di. Identifikasi lé Imam Ghazali leubeh 70 boh peunyakét até. Ya, yang menjadi penyakit kan cuma untuk awam, mutafaqih, orang-orang berilmu. Maka nyoe berbahaya, menjadi ma'asil qalbi. Fokus jih harus ngon mujahadah. Fokus jih harus dengan riyadah. Fokus jih dengan harus konsep tahzib. Meunyoe hana serius, han gadôh ata nyan beuh. Peureséh lagée até nyoe, peureséh lagée lampôh, lampôh subur, lheueh nyan ujeuen hana pre-pre. Nyan naleueng nyan siha-ha ibeudôh siuroe. Meunalah ibeudôh peunyakét ata nyan. Karena sebab untuk timoh jai that. Sehingga karena dengki, hilang bermacam kebaikan. Arus kebaikan nyoe hancur oleh kedengkian. Han tadukung pendapat gob nyang gét karena pendapat jih. Dapat jih, hayeue that jih. Nyan hina na jadi. Na beutôi peugah, hai beutôi, tapi nak bak jih, bak jih nyan. Kon bak droe ku. Meunyoe peundapat droe geuh, nyan beutôi. Karena ata gob sagai. Meuri ya keu rayeuk gob. Lagée ureuëng meu'en ban di, han geubagi bola keu ngon geuh. Takot ipulop ijih teuk deuh nan jih, ada deuh tayo. Ya hidan teuk keu talo klub. Meugeupaksa teuk keudroe geuh. Sampai teutiek geuh han ék geusipak bola han geupeuleueh keu gob. Ya geuh, hayeue gob. Cit awak meu'en profesional. Ka ikeue gon nyoe ieu na posisi ngon i leubeh paih. Isorong keudeh. Nyang peunteng meunang klub. Korban pribadi untuk peurayeuk klub. Idéh keu takorban klub untuk kepentingan pribadi. Ka leupah meuteue akai deh. Nyan akai meumiagam nyan jeuet beuh yue geude. Akai ka idong. Hai teupeugah aju cara-cara peugah aju teupeugah mangat meurah. Karena nyoe tanyoe na ileumèe mandum, até taanalisa peue nyang teujadi deuh keusan. Oh, ini dengki, oh, ini sombong, oh, nyoe ria. Kan deuh bak perilaku. Karena peugah lé Nabi, "Inna fil jasadi mudghah, wa idza saluhat saluhal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu." Tanyoe tuboh na fisik, na fisik, na non fisik. Fisikis. Ha. Rohani. Tuboh nyoe, meunyoe hana bèrèh jantong, nyan darah-darah hana bèrèh di mandum. Saboh teuk na hati bermakna kalbu, bermakna rohani. Nyoe hana bèrèh jih, nyan hana bèrèh di pula mandum. Maka itu menjadi ma'asil qalbi. Cuman neupeugah lé Imam Ghazali, ghaflah, ghaflatul khalqi an anfusihim. Manusia lupa terhadap apa yang ada di dalam dirinya. Nyan nyang bèk tuwoe lé, hinan phon, mak peugadôh virus nyan. Karena nyan al-hasadu yakulul hasanah, meunyoe hafai ka bèrèh nyan. Teungku kiban, Teungku, dengki na hareuem. Oh, al-hasadu yakulul hasanah kama takulun narul hatabah. Sira teungeut até dafai. Teungku jih kiban, Teungku, hana bèrèh lé. Ha, hana paih ureueng. Nyang pane na nyoe roh ibeut nyan bak droe keu mulang, kok trép jeuet. Pokok jih peubèk, bak peubèk kok, wah. Habéh deh. Ya. Akhé jih, geutanyoe peugah keuneuk tategakkan keubaikan, talawan keujahilan. Keuneuk leubuet ngon droe teuka teutiek icek gatéh lé ngon. Buet geuh. Watèe sipak bola meutheun ngon gatéh ngon. Hai lôk bola langgot. Pakon meutheun keunan gatéh ngon. Yeh kuluk-kuluk. Nyan payah beuh deh. Ha. Man, ha udép kebersamaan. Ha. Aduh, peugah deh nyang hana kompak, bah. Teupeuriksa gaya han kompak ti. Man geupeudaleh geukeuluh keu gob, até geuh nyan, gob hai tem kompak keu geuh nyan. Wat geuh nyan hana kompak keu gob, hana deuh. Ha, padahai geuh nyan keu gob, hati je pendapat gob, hai keu nyan gadoh, peugah geuh, hana kompak, pakon até droe peugah, hai deungoe. Mai droe, dai gob peugah, peugah deungoe droe. Ya kan? Ha, nyan fokus lé. Yang kedua, ria. Penyakit kedua, ria. Ria nyoe kan tanyoe cari keuntungan duniawi. Cari keuntungan duniawi, baik materi atau non materi. Ya. Non materi jah. Popularitas, nama baik, dan sebagainya. Yang ujong jih duniawi. Han sép ngon teupeu Allah. Nah, nyang lé teupeu lé ureueng hana puas, teupeu lé Allah hana paih. Dan pane Allah sagai teupeu, pane na paih. Ya dah beres. Wa kafa billahi alima tinggai lam Quran deh. He. Wa ilmuka hasbi, nyan tinggai bak ucapan. Hati ndak hasbi, wa ilmuka ghairu hasbi. Enggak cukup, Gus. Tahumu itu ndak cukup. Maka ikhlas dalam segala hal itu penting. Terserah yang terpuji siapa, yang hebat siapa, yang penting kita punya saham di sisi Allah melakukan kebaikan. Tertulis di buku malaikat, ada dalam ilmu Allah, itu rasa puas. Man atra nyan tapeugah kon mangat. Tapeugah lagèe nyoe, mangat iji, beujeuet keu akai tiang pu. Nyan payah latihan. Ha, payah riadah. Ha, oleh nyan tahzib. Haba lagèe peugöt lampôh nyang keu boh. Tedeuh boh lé sikrek, cungok lé laén cok boh lé, boh sabe-sabe. Oleh nyan timoh naleueng sek aju. Meunyoe tabiarkan, muteut. Gleh sigoe-goe sagai. Sigoe-goe gleh. Jak kagok tiep-tiep sigoe. Kon terus, terus menerus. Sehingga até nyoe meunyoe peugöt lampôh, beujeuet keu lampôh. Pajan barô jeuet keu lampôh, tanaman ka itimoh, naleueng han itimoh lé, ka talok. Nyang ka beureh, nyang ka beurhasil. Tapi seulama hana itimoh tanaman keubaikan nyang leubeh kuat, nyan jih beudôh sabe, nyan tugaih sek sabe-sabe. Sabe-sabe sek. Itu muraqabah. Mengintai selalu apa yang berkembang di dalam hati. Dan atra nyoe, nyoe payah peuubat. Lheueh tapeuubat droe teuh nyoe sampaikan keu umat. Karena uroe nyoe nyang teujadi, hal peunyakét nyoe kon cuma level bawah, makin level ateueh makin brat. Karena teuga persaingan ni. Tambah ilmu, tambah dengki, tambah ilmu, tambah sombong. Pakon? Karena ilmu nyoe gét ié. Asai ka gét ujeuen, watée itoh, nyan itoh ujeuen, peue nyang udeb, peue nyang subur, peue nyang na. Meunyoe naleueng ka keu subur naleueng. Ha, meunyoe bak teumeureueng ka keu subur bak teumeureueng, naleueng lakoe ka keu subur lakoe. Nyoe na tanaman nyang gét-gét, subur tanaman. Maka hal yang paling menakutkan, peue nyang geupeuingat lé Imam Ghazali, apabila gata mantong terasa nyoe gohlom selesai, anda punya ilmu tapi ini belum selesai, maka jangan mati dulu. Bék mati lé, bahaya. Nyan ileumèe nyan na jeuet keu buet. Ha, maka ya tu. Ha. Dan uroe nyoe takalon teuk praktek-praktek nyang na di kalangan umat itu pencerminan dari kegagalan terapi penyakit dengki dan penyakit ikhlas. Ndak ikhlas. Meunyoe tatu'oh ikhlas, deuh ndak ikhlas. Peutama deuh bak droe dilée, karena jih khafi that, ya. Nyang keu lhée, ujub. Geugabong lé Al-Ghazali, ujub nyan dudoe beriringan dengan teugabur. Ujub ya beda dengan kibrun, tetapi jih dua beriringan. Selalu melihat diri lebih, selalu melihat diri yang paling layak, yang paling pantas, yang paling ini, yang paling itu. Nyan sabe nyang paih droe teugok hana paih sidroe. Ya. Man nyan kan jeuet keu peunyakét. Memang mita ileumèe tujuan keu malem, tapi jih meunyoe salah-salah na efek. Taibadat tujuan keu amal, meunyoe salah-salah na efek. Efek sampéng. Maka teupeugah teuk bangga alim, sombong alim dengan ilmunya, sombong abid dengan ibadatnya. Ha, kan ya kan? Ha, takabur alim bi ilmi, takabur abid bi ibadati, takabur ghani bi malih. Mita meukaya, ibeudôh teugabu. Mita jabatan, dudoe ka ibeudôh teugabu. Mita ileumèe, ibeudôh ata jih, efek sampéng. Nyang bak jaga efek sampéng nyoe nyang hék. Meunan cit peugöt organisasi nyoe, meunyoe hana akhlak, itimoh efek sampéng teungku. Ka benci keu ngon geutanyoe nyang beda organisasi. Ka benci, ka jeuet keu lawan. Padahai roh hana demokrasi, hana lawan. Ban peugah organisasi, ka abéh lawan secara roh duduk. Pakon jih awak jih, awak jih. Ka awak jih lom. Man kiban hubungan dua, kamoe saboh nek, pi awak jih. Ya, Nabi saboh cit, gurée saboh cit, tapi awak jih. Ka lawan hana mupeue. Ya kan? Ini berbahaya. Semua yang terjadi itu berbahaya karena kegagalan moral, kegagalan akhlak. Nyoe fenomena yang terjadi tanyoe uroe nyoe. Kan beureuséh awak meudemokrasi. Ha. Hai peugét politik nyoe mangat tapeugét nanggroe. Dudoe geumeupaké ju keu nanggroe. Beureuséh manok watée tatiek eumpeuen, ijih tujuan jak coh eumpeuen, tapi gara-gara nyan meuleuek-leuek bulée. Meunoe geuh ceumireuh keurôi maséng-maséng. Ha, ba watée ka na eumpeuen, ka habéh lhu bulée, di peue-peue bulée. Hai pakon krab kriet that, ka na breueh. Nyoe meunan cit. Ini berbahaya. Tanyoe lheueh tabeuet, lheueh tabeuet, reuncana keuneuk seumeubeuet, karena al-insan nau'ani. Ya kan? Memang keuneuk beuet, buet gét, bi iéleumé keu ureuëng. Dudoe peue pasai ka jeuet keu saingan keu ureuëng, keu ureuëng na iéleumé jih. Ié ureuëng hana iéleumé hana saingan, ié ureuëng nyoe ka na saingan. Ka peureulée na ureuëng nyang tajatuhkan. Na reuncana ata nyan, na geunaseuhat lé gurée ata nyan. Hana reuncana sigoe, ié beudôh keurôi. Persis lagée ureuëng reuncana mita nafakah, barô meukawen nyoe droe ka wajéb nafakah. Ka koyak mita nafakah, kiban cara teuma nyoe sang payah tameukat. Keupeue? Untuk tunai keuwajéban bék meudosa. Teuma watée geumeukat, ka lawan ngon ureuëng idéh. Ya idéh ka dengki, ya idéh ka, nyan kan efek sampéng nyan dudoe, ya. Ya kan? Man na roh meupeuingat, berarti droe kan nyang meukat mita nafakah nyoe beutôi, nyan bék dengki keu saingan beuh. Bak tamita laba inoe meurumpok rugoe rot deh. Pakon ata nyang teujadi? Ya, hana seuleusai. Hana seuleusai, lhée phon that, seuleusai lhée boh. Yaitu hasad, riya, dan ujub. Ujub yang seiringan dengan takabur dan sebagainya. Nyan hinan gadôh kebersamaan sebenarnya. Watée tapeuriksa, ya, nyan virus nyan. Nyan macam peunyakét nyan. Anak ummahat, cabeueng jih nyan pulaén cabeueng mandum. Meunyoe nyoe hana seuleusai, nyan sairul khaba'is ndak mungkin terselesaikan. Karena nyoe nyang paling penting. Dan atra nyoe menjadi penyakit sosial. Terjadi dalam ketokohan-ketokohan. Terjadi lam desa, lam masyarakat, teugadôh keukompakan. Semuanya itu gagal dakwah Islam yang menyangkut dengan akhlak. Hana tersampaikan dengan baik. Dunia pendidikan hana berfungsi keunan nyang dikelola ureuëng. Gadoh ipeucarông-carông ureuëng. Kon hana meupeugét. Bahaya. Saboh generasi gagal tabangun akhlak, walaupun sukses rot kecerdasan lain, itu akan berubah menjadi kezaliman dan kezaliman. Tapeucarông ureuëng, tapeukaya ureuëng, akai brok, nyan jeuet keu ureuëng zalem. Selalu ingin menghancurkan yang lain, bukan menyelamatkan yang lain. Memperkuat diri untuk menzalimi yang lain. Nyan mandum pencerminan hana tersampaikan inti dari kehadiran Rasulullah, liutammima makarimal akhlak. Artinya apa? Fenomena-fenomena yang terjadi, rusak tatanan sosial, rusak kepedulian sosial, rusak semua aspek kehidupan, itu yang dipertanyakan, ke mana fungsi dakwah yang diwarisi oleh Rasulullah? Tinjau kembali, koreksi kembali pola dakwah kita dan cara kita berdakwah. Karena dakwah adalah sumber untuk perbaikan di semua aspek. Ngoh lé kan? Hai ata, nyoe ilôn keudroe kan, doh keudroe lôn. Nyoe keudroe, deungon sae saban muphom kan? Ha. Jadi tapeusaban muphom nyoe. Ha. Supaya amar ma'ruf nahi mungkar berjalan. Akhirnya, huda akan menjadi penting kalau melakukan yang penting-penting. Dan itu nyang bèk tapeusibuk uroe that-that hana penting. Meunyoe kira-kira penting, peubuet. Peue nyang taprogram nyan itu penting setelah kaji, itu kita lakukan. Cuma kalau teukaji-kaji inoe, salah satu yang terpenting tapeubuet lé huda, itu bagaimana generasi-generasi muda kita. Nyan meunyoe hana berhasil tadakwah lé geutanyoe, berhasil dakwah gob beuh. Hana berhasil tadakwah agama, berhasil dakwah lé sabu-sabu. Hana berhasil tapeusukses dakwah agama, berhasil dakwah oleh aliran sesat. Mereka bukan malah menjadi teman kita, malah menjadi musuh Islam, musuh kebaikan-kebaikan Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe udeb di era milenial dan era global. Meunyoe lampôh tanyoe jameun kosong hana soe jak garab, tapi meunyoe uroe nyoe teulantar, nyan meusaboh nyan trok igarab igob. Meunyoe ureuëng teubiarkan, keudroe ka geuteubiarkan hana soe peureumeun, tapi ureuëng nyan ipeureumeun igob. Kasus na ureuëng Islam nyang deuh itamong agama laén. Apa meunyalah-nyalahkan agama laén? Watée tapareksa, hana tapeuduli. Miskin harta, miskin iman. Miskin kepedulian lingkungan. Dudoe trok teugob, ka hana itawar. Hana itawar keubah Islam. Itawar mantong na deuk pat bu. Guna peureulée pat. Keuneulheueh buet. Cok keusimpulan. Ikubah. Sehingga itimoh bahasa bak ureuëng Islam, gét kafé ngon ureuëng Islam. Padahai Islam kan meunan. Islam agama sangat sosial, Islam agama sangat peduli. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Dan salah satu yang geuyue agama adalah hubbul masakin, cinta dan sayang kepada orang miskin. Nyoe hana terdakwahkan, nyan dak terbangun. Dunia pendidikan hana berfungsi keunan. Mau jih dunia pendidikan ureuëng Islam harus berfungsi sesuai ngon Islam. Kiban tapeugah teuma hék tajok sikula bak aneuëk teuh hana keunyoe peurunoe. Nyang keuwajiban nyang geuyue lé Allah han glah tanyoe ureuëng chik. Maka ureuëng harus tangani bersama. Nyoe menjadi pikiran bersama. Ha. Mai tanyoe nyoe untuk edukasi nyan, untuk pergerakan nyan, nyoe diharap pakibanlah. Nyan aneuk-aneuk muda nyang hana generasi, boh aneuk dara generasi-generasi nyang hana dijangkau lé dayah, hana dijangkau lé majlis taklim, hana dijangkau lé mimbar khutbah, pakiban tajangkau. Cuman nyan menjinakkan yang liar itu sulit, tetapi kalau ahli penjinak berubah yang sulit tidak jadi sulit. Maka ada nyang pakiban nyoe, beujeuet keu penjinak nyang liar-liar nyoe. Meunyoe rot dayah hana payah peugah lé, sikan seumeubeuet kan. Maka nyoe lôn kira komitmen nyoe nyang peureulée talakukan. Dan meunoe bék pike nyan hana keuwajiban. Karena Imam Ghazali geupeugah, kalau anda berada di ruang publik, mukhalatah, wajib tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Salah satu kemungkaran terbesar adalah kejahilan fardu ain. Dosa kejahilan fardu ain berubah menjadi dosa bersama apabila amar ma'ruf nahi mungkar hana jalan. Maka ilmu amar ma'ruf nahi mungkar nyoe harus tersampaikan kepada semua umat, karena mandum wajib lakukan amar ma'ruf nahi mungkar sesuai dengan kapasitas masing-masing. Boh inoe meunoe deuh. Geutanyoe geupeurintah, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fa illam yastati' fa bilisanihi, fa illam yastati' fa biqalbihi." Kan wajéb. Boh meunyoe hana ileumé teuntang rumusan amar ma'ruf nahi mungkar, kiban neulaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar? Keujahilan teuntang ilmu amar ma'ruf nahi mungkar mantong nyan meunjadi dosa karena udeb mukhalatah. Meunyoe bék na keuwajéban amar ma'ruf nahi mungkar, ya udeb lam gunong lé sidroe, lam guha, bék tatupat ureuëng idéh. Tapi meunyoe ka udeb lam publik, ada dosa orang lain menjadi dosa kita. Kon dosa tanyoe hana taseumbayang, kon dosa tanyoe hana ileumé, kon dosa geutanyoe tapeubuet maksiet, tapi dosa ureuëng laén. Nyang jih na keuwajéban ileumé gohlom glah, na dosa nyang jilakukan, teutapi tanyoe wajéb peureumeun ata nyan, hana tapeureumeun. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Al-Ghazali, "La yakhlul alim minal ismi, la yakhlu taqa'udul alim fil bait minal ismi." Hana sunyi sidroe ureuëng além geuduek lam rumoh dosa geuh. Dosa kon na keumungkaran, na ureuëng nyang geuniring geuh ureuëng jahé, hana geutu'oh seumayang, hana terselesaikan. Maka nyoe menjadi pemikiran bersama. Ha, bék sampai tanyoe maghrur kan, tapi keu nyoe ka beres that. Hai droe ka beres. Tiep puasa ada puasa, ada sembahyang ada sembahyang. Hana tinggai. Tapi ada dosa lain. Dosa di sekeliling, di kalangan publik yang menjadi dosa bersama. Nyoe nyang peureulée takaji kembali. Maka inoe meumada, wallahu a'lam bissawab. Teurimong lam sesi yang kedua. Selanjutnya, kita buka sesi tanya jawab. Sebanyak tiga orang. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang Tuan hormati kepada ayah yang jadid, yang Tuan hormati kepada hadirin sekalian yang hadir pada hari ini. Jadi, na dua boh masalah, ya. Pertama, masalah duda. Jadi, sejak lahé duda, peue sebutir tujuan daripada lahé duda? Karena itu daripada pertama lahé jih, lagée duda nyoe kureueng berperan pada masyarakat. Ha, kan mengutip kata-kata ayat nyoe bahwa pelantikan ureuëng nyoe untuk memperbaiki akhlak. Ha, memang beutôi memperbaiki akhlak, tapi jinoe, tumbuh jinoe macam lôn sebagai kemaksiatan, tumbuh lom kepada lagée ayah peugah bunoe, ikut, hana macam lôn aliran nyang na lagée di Aceh. Nyang jadi pertanyaan lôn, pat peran duda dalam masalah nyan? Kemudian yang kedua, jinoe ayah teungoh viral masalah vaksin. Vaksin jinoe, ureuëng na bak masalah jinoe, na ureuëng nyang plueng dalam vaksin. Karena masalah vaksin lalu jinoe berbeda pendapat para ahli. Na nyang peugah hana berbahaya, na nyang peugah berbahaya, na nyang peugah haleue, na nyang peugah hana haleue. Jinoe, mohon daripada ayah hana sebagai pimpinan duda, kiban masyarakat nyoe tanggapi masalah vaksin. Karena lagée simalakama jinoe vaksin nyoe masyarakat jinoe. Nyang hana vaksin, ulôk seumai hana pakai. Nyang hana vaksin nyan bukan tu segala macam surat-surat hana kerja karena hana ikut daripada surat vaksin. Demikian ayah, ada jawaban ayah. Ucapkan ribuan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Seubeuna jih huda basis jih dayah. Asai dayah eksis, hai eksis huda. Tapi eksis basis. Uroe nyoe nyang tanyoe nyang ka huda nyoe besar karena sumber jih memang dari sumber yang besar-besar, dayah atau ka udeb. Cuman dudoe taboh stempel huda. Keu nyan nyang kana. Lôn teuingat lôn mantong, Abu Panton, teuh duek-duek na pernah meucukôp program peurayeuk huda. Nyoe kiban cara bak tarekrut ureuëng, nyoe kiban cara beuterarah keu agama sehingga peugét anggota meucukôp trok bak peugét kartu watée nyan. Tapi hana teujadi. Pakon hana teujadi watée lôn kalon? Ha, nyoe bahasa laén, Abu sidroe panglima nyang cukup hebat. Jenderal ka bintang hana meutatudeb pih. Tapi keuneuleubeuk panglima hana pasukan. Adak beucarông that panglima, meunyoe han sép pasukan han meunang prang. Karena hana terorganisir tanyoe sampai ke bawah bergerak sesuai dengan arahan. Hana berjalan. Disfungsi yub. Pakon? Karena itanyoe nyang tameurunoe beuet. Seumeubeuet. Hana that tameurunoe organisasi nyang harôh akui. Sehingga peue-peue nyang na bak jaroe geutanyoe maté mandum organisasi. Udeb sigoe teuk, 5 thon sigoe watée beureutoh peungurus. Ya akai nyang ka na, maka kali nyoe cibeuh akai nyan. Cuman meunyoe teudong teutap akai sot nyan biasa. Meunyoe ék mubah nyan luar biasa. Ha. Hai lôn peugah, sinyoe ka duek malam nyoe, keungka. Memang seumangat malam nyoe. Péré, nyoe ka jadeh nyoe. Woe rumoh, cok bantai, peudom nyoe simalam. Sinyoe, pakon seumangat beuklam hana meuho lé. Rupa jih roh meupumpa ban boco hana meudo. Hana trép muphom lôn miet lom. Ha, cuma nyoe waron lé ban boco lé keu nyan hana nudong lôn. Ha. Boh pane fungsi, fungsi nyoe kan ngon aktivitas. Bagaimana merubah menjadi aktivis? Bagi hal-hal yang penting dilakukan secara bersama. Meunyoe ka tatem bersama hana brat jih. Nyoe nyang hék han udeb, gaya jameun tanyoe peue-peue nyang na seurah bak keutua. Nyan urusan droe keutua, nyan urusan droe keutua. Lagée keu imum inoe, keu imum gampông inoe meunan keu peue laén. Keu imum jameun, imam ureuëng diikot lé gob, kon ureuëng jak seuôn beulangong. Peue nyang geuyue gobnyan, peue jih, ikot keu imum jameun. Keu imum inoe kan beurubah kan. Nyoe imum awai lom, nyoe hayeue lom. Watée kheun imam nyan nyoe jameun nyan cit. Ureuëng teumpat meusyawarah raja aju, na peue nyang geuyue gobnyan lé bak raja nyang keu nyan geupeubuet, nyan imam jameun. Udah itreng gri. Sampai imum sagai geudoh baca doa, pi ka jeuet, ka jeuet keu imum. Salah, na soe teupeu pi salah. Ha? Hai meudoa keu jamaah, "Ya Allah, maghfirli wa liwalidayya." Baik, ureuëng deungoe pi hana masalah. Hai pokok jih, pokok jih, ka baca doa nyang biasa. Cuma uroe nyoe, nyoe atra nyoe, nyoe peureulée keuh teupeugah peugerakan nyoe, nyoe untuk beutôi-beutôi beubergerak. Ha, nyoe beusaban muphom. Man meunyoe hana peue-peue buet, tanyong. Ha, tanyong. Phon ilée beumuphom posisi droe lé. Lheueh muphom posisi droe, beumuphom buet. Cuman buet uroe nyoe ka tayue. Ya, ka tayue. Bék tapeurunoe panyang-panyang that, habéh watée mantong bak tapeurunoe. Ha, jadi, nyang mangat-mangat jipeubuet. Maka teupeugah uroe nyoe program training kader dakwah. Ha, na ni nyang peureulée, peue peureulée keujahilan-keujahilan nyan kiban cara taproses beugadôh. Ha, deungon pola-pola baru sesuai deungon ureuëng nyang tahadapi. Khatibin nasa bihasabi uqulihim. Nyoe nyang peureulée lakukan. Nyoe inoe Dewantara padum boh keucamatan? Gampông, desa. 15 boh sagai kan? Ci beuna nyan, beuna keulompok didik aneuk muda nyan. Dan organisir jih beugét. Dan jih akan beruntung, merasa beruntung singoh meunyoe berhasil tabimbing lé geutanyoe. Beruntung jih keu beruntung tanyoe toh. Hai beruntung, meunyoe beruntung jih, tanyoe beruntung jih. Beruntung pahala. Nyang kiban cara lakukan. 15 boh nyang ka hana trép. Cuma pasti na alasan. Hai tem ku. Teudah meusyarah Pak Geuchik nyang keu hana setuju Pak Geuchik. Man kiban teuma hana ureuëng. Enteuk tamah alasan beu teuk pane na corona. Nyoe teuk na. Nyan han taturi lé teuh beu-o teuh halangan. Hana lom beda lé. Kamoe sapat beu-o, beu-o geupeugah mumang. Kamoe jampu. Ya kan? Asai na alasan pun daleh ju keunan. Dai alasan ujeuen, geupeugah ujeuen. Padahai daripada itu, hana sapeue pih. Keu alasan sagai. Hai tem neuku padit droe pak keuchik nan jak. Kalau meulupok sidroe. Peugah han geutem. Watèe peugah teuh, ada nyang geutem, nyang keu han geutem pak keuchik. Nyang paih han geutem sidroe. Nyang 14 droe teuh dong pernah ka musyawarah, aku pakat. Persis lagèe sales tayue mukat barang. Baik peutabah, ban hana lagoe ibloe lé sidroe ureueng. Hai tem bloe, gak woe ju rumoh, gak éh ju. Iji kon, ji beudôh lom, mita lom. Hase teupeugah sigoe, peugah dua goe. Hase teucako sigoe, teucako dua goe. Han geutem meunoe cara peugah, tabalek cara peugah. Sampai beugeutem. Sampai beubeurigée hai geudeungoe. Hai geudeungoe dudoe geutem kon nyoe, hai geudeungoe boh jeuet hai. Jeuet silée. Phon geutem pura-pura dudoe geutem biet-biet tatai geutu'oh. Boh peuté tawanan-tawanan prang ureueng Islam jameun dudoe jeuet keu peuncinta Islam. Phon kan geupaksa ilée keudroe. Man watée kalon deuh keubaikan-keubaikan, oh, han kuteubiet lé geupaih meunoe. Ha, maka nyoe keureuja keurah nyang peunteng, kareuna nyoe phon, phon nyoe peuté lagée koren. Nyang peunteng geugajoe, nyang bék pike pajan putôh, nyang bék piôh sagai. Nyang bék lé tataga gajoe waga ta-eu, hana ijak sagai, tacok, tatiek geugajoe inan, nyan han putôh ren nyan teungku. Kiban cit hana pike keu putôh, iron tugaih geugajoe, gajoe, greng, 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 greng. Pajan putôh hana kutujan pokok jih. Pajan putôh, putôh. Nyan putôh keudroe. Ya, patah-patah seumangat. Uroe nyoe nyang peureulée teusampaikan, mungken ka lheueh lôn sampaikan. Tanyoe nyang jeulaih uroe nyoe, generasi Islam hana peumimpin. Disfungsi kepemimpinan. Pakon tanyoe taudeb lam era demokrasi. Nyang piléh peumimpin kon ureuëng nyang tuoh piléh. Maka keuleubeh kon payah peurunoe lom. Nyoe uroe nyoe, nyoe tanyoe na aneuk lam gampông, na ureuëng tuha, na ureuëng muda. Hana saboh formula untuk memberi solusi keu persoalan-persoalan nyang muda nyoe. Hana. Man na pak keuchik, pak keuchik nyan kon hasil jak sikula pak keuchik nyan jeuet keu jih. Hana pendidikan keuchik jih. Geuhnyan jeuet keu pak keuchik kareuna ipiléh. Saban lagée hana sikula upeti, na sikula upeti. Meunyoe paih piléh ka keu paih, meunyoe hana paih piléh ka keu hana paih. Tetapi uroe nyoe kan kiban pola untuk solusi nyoe. Tapakai agama, tafungsikan agama memberi solusi. Maka pada meurunoe droe ilée. Ya kan? Ha, meurunoe droe ilée. Nyan teuk peue lé TKD nyan ka masalah. Ka masalah lom tanyoe. Kiban lé cara keupeue lé ata nyan, pakiban lé beuntuk ata nyan. Nyoe geuh hana muphom lom. Keuleubeh nyoe, nyoe keu payah muphom lam keudroe teuh, keupeue ata nyan. Sehingga beuainul basirah, alal basirah. Talakukan deuh bahwa ini penting. Ini solusi. Nyoe menjadi solusi akan terhadapi macam tantangan masa depan ke generasi muda. Dan huda harus hadir uroe nyoe. Tantangan nyoe, tantangan geutanyoe. Meunyoe istilah inoe keuh beuna legasi, aneuk beuna peninggalan. Beutalakukan sesuatu yang tertinggal dan bermanfaat keu generasi ukeue, walaupun tanyoe hana lé, tanyoe beujeuet keu amal jariah teuh. Karena na kemungkaran di dalam kehidupan sosial, na ma'ruf nyang hana terbangun. Selain tanyoe peue nyang ka tapeubuet rot taklim, rot pendidikan nyan ka beutôi, nyang hana kritik lé, ha, nyan ka beutôi. Maka peureulée huda nyoe supaya ekspansi keudeh. Jadi hana udeb nyan karena hana tapeuudeb. Boh nyoe lheueh nyoe mandum meuiem-iem lom, kon lam keudroe huda. Nyoe lheueh peulantikan dudoe singoh hana meumeuteu'oh piléh. Ya, tanya, "Droe na roh lam huda?" "Roh, Teungku." "Peue jabatan droeneuh?" "Ka tuha ku." Pokok jih droe kuna roh ketua lom, tapi hana kuteupeue bidang lé. Nyan organisatoris nyan. Nyan kulu-kulu. Hai meunyoe keujadian meunan gét teujalok teuh. Nyoe nyang bèk meunan na cara nyoe malam nyoe taduek bèk meunan lé ukeue. Hadirlah uda, terasa manfaat keu umat. Peue hana masalah taduek bersama, pakriban tamita rumusan. Khairun nas anfa'uhum linnas. Organisasi yang terbaik. Eh na terbaik jih, eh na manfaat keu umat. Brat manfaat, berarti organisasi terbaik. Buatlah Huda Dewantara menjadi organisasi terbaik di Dewantara itu bagaimana? Itu tugas anda di sini. Pat masalah taduek lom. Malam nyoe habéh dah bai. Maka dua hal tanyoe harus lakukan. Ha, bangun budaya, evaluasi, koreksi, sempurnakan. Terus menerus, pat kelemahan sempurnakan. Pat kelemahan sempurnakan, tapeubuet lé salah lé, tapeubeutôi lé lom. Nyang bèk yo keu salah. Tapi meunyoe ka tatem peubuet, nyan ka tatu'oh peusempurna, ka tatu'oh peubeutôi. Teutapi meunyoe teuiem seungab meukeutôh tan, nyan hana teumpat peubeutôi. Tapeurunoe ureueng beuet geuiem keudroe geuh. Seungab. Padahai peubeutôi bah. Pi meunyoe ka geutem baca ada kurukang-kurukong, dudoe tateumpat setel. Ha, maka lebih baik bergerak salah ketimbang diam salah. Bergerak salah bisa kita benarkan, bisa kita luruskan. Tetapi selalu evaluasi, sempurnakan. Bangsa Jepang maju, hebat jih na budaya. Tapi sabe evaluasi, peue nyang ka ipeubuet evaluasi lom, pat kelemahan, kiban cara sempurnakan. Lé nyan sabe-sabe lagèe nyan. Peue jeuet leubeh sempurna lom, peue sempurna lom. Kalau bisa lebih sempurna, kenapa tidak? Nyan rumusan lam agama tanyoe ka geupeugah, geupeuingat tanyoe. Lam ara aiban fi uyubin nas kanaksil qadirina ala tamam. Keumeunan mana? Hana lôn karan saboh keuaiban keukurangan bak manusia, lam keuaiban manusia, lagèe keuaiban ureueng sanggup untuk sempurna, tapi dia tidak bisa sempurna. Sanggup untuk lebih baik, tapi dia tidak bisa lebih baik. Padahai sanggup, bisa tanyoe lakukan, tapi ndak mau. Keuleumuk bak gagèe that tabe-tabe. Maka dia harus hadir dengan gaya baru. Ha. Beuh deh gaya-gaya jameun nyan beuh deh. Ha, meunyoe meu'en ban, meu'en ban jameun nyan kubah keudeh. Aduh, peuradu keunoe, peuradu keudeh, sipak bola sidroe, hana peuleueh-peuleueh keu ngon kan. Hanjeuet deuh ngon. Hanjeuet rayeuk ngon. Meunyoe ipeulop ijih meuri hana deuh droe keu sagai, kubah keudeh. Ada. Nyoe hal nyang penting. Nyang keudua, peue phon pertanyaan? Oh, masalah vaksin. Pertama, vaksin nyan sebenarnya nyang ubé buet nyan bidang medis. Meuseu neuneuk tanyong bak kamoe, peue haleue, peue hareuem, tateupeue tan, peue teupeue haleue, peue hareuem. Ya kan? Kiban neuneuk peugah, hukmu ala syai' kan far'un an tasawwuri. Cuman, meunyoe geutanyoe awaknyan lé-lé, peuteupeue lé padahai. Ha, perubahan, pakiban. Lheueh nyan meunyoe item yakin, kiban cara peuyakin teuh. Cuma itanyoe meunoe. Makiban teuma ilôn ka lagèe jameun ju ka lôn peugah. Nyoe tanyoe nyoe peureuseh lagèe ureueng buta jak bak jalan. Na nyang peugah yue grob, na nyang peugah bèk grob. Nyan lueng teungku neugrob, keu ureueng laén pane na lueng bèk neugrob. Keuneulheueh buet tanyoe kan teutahu keudroe teuh meunyoe nyan kiban tahadapi. Teuh lagèe nyan. Taeu nyang paleng seulamat ju. Taeu nyang paleng seulamat. Nyan rumusan jih. Nyoe meunyoe na peugah yue grob teungku, neugrob nyan lueng teungku, tanyoe buta. Nyan meunyoe tagrob, meunyoe hana lueng, meugrob ateueh tanoh saré. Meunyoe hana tagrob, takot na lueng, rhot lam lueng. Nyan soe meuresiko grob ateueh tanoh saré ngon hana grob na lueng? Aku tagrob ju. Mat ikhém gob. Ateueh tanoh saré meugrob. Kiban tapeugah teuma tanyoe hana aneuk mata teuh. Geutanyoe laén. Oleh nyan ka hai bijak saho, tanyoe peureulée jak. Makin-makin tanyoe lé ureuëng teuseurah droeneuh. Cuman jaga keuseuhatan nyan tajaga. Nyan geuyue lam agama. Jaga sehat, jaga imun kan. Cuman meunyoe masalah haleue hareuem nyan bèk tanyong bak lôn. Ilôn hana lôn teupeue. Man meunyoe na ureuëng peugah haleue, nyan payah tameuleumèe bak nyang pakon keu jeuet keu haleue droen. Padahai nyan pareksa jeuet. Haleue jak u pabrik, kiban cara ipeugöt, kiban cara iproses, peue sumber. Ya kan? Nah, maka lagèe nyan mantong cok nyang paleng ihtiyat. Ha. Meusti na ureuëng peugah nyan hareuem, hana teupeue si. Mungken nyoe, mungken kon. Haleue keuh, mungken nyoe, mungken kon. Nyang rukon iman hana wajéb. Rukon iman teutap nam boh, basa ureuëng. Keu rukon iman kan. Cuman tanyoe tacok sikap nyang terbaik. Ha, sabab itu watèe piya dia teusit. Nyang kon-kon piya teusit, bah hana teupeue, piya keu lueng. Ha. Droe dan tidak kalon. Nyang meunan mantong. Baik meudaleh-daleh tu. Meulôn pih ka payah suntik karena lôn ureuëng jak-jak. Payah hanjeuet tajak tu dia. Ya kan? Ha. Cuma meunyoe ka yakin dan ka lheueh duek. Ka lheueh duek ngon, nyoe bah lheueh duek ngon BNPB. Nyoe neuyue peuyakin umat bak kamoe, kamoe meudroe meunan meutu'oh, kiban tapeuyakin gob. Droe teucok kiban tapeuyakin ureuëng laén. Neupeuyakin kamoe ilée barô peuyakin gob. Pastikan nyan halal, pastikan nyan hana efek. Nyan tugas dunia medis, yakinkan ilée kamoe. Kamoe nyoe keu corok. Bék meunyoe lheueh meupeungeut kamoe, kamoe meupeue ateueh mimbar khutbah. Até ék keudeh pike khutbah ka ipatéh lé ureuëng. Ha. Maka nyoe peureulée, tu mungken nyoe nyang peureulée tabahas, mungken ukeue Huda akan tabahas juga tentang nyoe. Akan tatanyong beudetil, bék salah tanyoe tasampaikan keu umat. Mungken nyoe tu mulai buleuen 10, mulai untuk pusat ilée deh tu dilaksanakan. Tabuka saboh teuk pertanyaan dari terakhir, dari ureuëng agam nah. Dari ureuëng inong, dari ureuëng agam. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah yang mulia, akhi dan gurée-gurée mandum. Yang pertama, pertanyaan ulôn tuan, menurut ingat lôn lam sejarah, Nabi geutanyoe na pembedahan dada. Nah, artinya sesuatu yang berkaitan dengan batin. Pertanyaan lôn, pakon meusti geubeudôh dada? Peue meunyoe hana geubeudôh nyan, peugleh até beusama ngon até geutanyoe? Sehingga lagée ayah peugah lam limong naleueng, oh, meunyoe hana sama, pakon meusti geubeudôh? Yang kedua, biasa ulôn phon zikir na dua macam, saboh macam geukheun qauluhu ta'ala, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Na saboh macam teuk afdalu zikri langsong. Nyan ateueh dua boh peurtanyaan nyan, jawaban ulôn harap ayah nyang tepat. Pertama, masalah plah dada Nabi, nyan kon persoalan-persoalan jasmani. Arti jih persoalan kalbu rohani, neupinah kotoran-kotoran nyang na lam até. Cuman proses jih geunampakkan meunan beuntuk jih. Tapi nyang inti jih peubeureuséh jiwa Nabi. dari sifeuet-sifeuet nyang kotor. Cuma pakon meunan beda, memang nyan untuk tangani Nabi cit beda dari yang biasa. Karena faktor jih, faktor Nabi kan untuk peusiap untuk nubuah. Cuman keupeue geupeuleumah meunan supaya tersampaikan informasi hati itu butuh dibersihkan. Meunyoe hana geupeuleumah meunan beureuséh meudeh, nyan hanjeuet keu geuteupeue keu informasi bagi geutanyoe biasa. Tapi tanyoe dudoe tateupeue bahwa yang inti dari penampakan nyan, nampak nyan adalah membersihkan jiwa Nabi untuk geupersiapkan peuduek pangkat nubuah. Yang kedua, meunoe peue? Meunoe. Persoalan jih, lam Al-Quran, nyang ideh, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Kepada nyang kon ayat Al-Quran, hanjeuet geutam kheun qauluhu ta'ala. Kenapa geukheun qauluhu ta'ala nyan meunyoe nyan ayat Al-Quran. Keu kon ayat Al-Quran nyan hanjeuet kheun qauluhu ta'ala. Sementara tanyoe na takheun afdalu dzikri fa'lam annahu. Qauluhu ta'ala afdalu dzikri fa'lam annahu. Maka, meunyoe nyoe ureuëng hana kheun qauluhu ilée, deuek peugah. Taboh ju makna basa kitab nyoe. Bermula kheun Allah Ta'ala itu bermula seafdal-afdal zikir. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Afdal zikri ka hana peugah lam Quran. Ya kan? Karena na meukheun afdal zikri maka geupisah qauluhu ta'ala ureuëng nyan. Takot roh meupasoe afdalu zikri lam qauluhu ta'ala. Ha? Cuman lé ureuëng kheun meunoe. Kan meunan. Ka meunan, qauluhu ta'ala huwa afdalu dzikri. Nyang jeuet keu makiah kaul jih qauluhu, nyang keu fa'lam annahu afdalu dzikri kon lam qauluhu. Ha? Jadi qauluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah nyan afdalu dzikri. Maksud jih nyang ideh keudeh iwoe keu fa'lam annahu. Ha, jadi jih kon jumlah afdal dzikri dengan fa'lam annahu geuisnad kepada qauluhu. Bagi ureuëng nyang kheun qauluhu dan geutanyoe pih watée takheun qauluhu ta'ala afdal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, meunyoe tamaksud qauluhu nyan afdal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, salah. Karena nyang na lam Al-Quran fa'lam annahu, hana afdalu. Jadi na ureuëng kheun geubah afdalu. Qauluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah. Hana salah sih. Keuneuk leubuet mandum hana salah asai paih. Paih maksud tu. Paih ta-i'rab kan? Paih ta-i'rab, bék salah-salah i'rab. Nyang bék mengesankan bahwa afdalu dzikri nyan termasuk lam qauluhu ta'ala. Nyan nyang penting, nyan nyang inti. Bék sagai taanggap afdalu dzikri nyan itamong lam qauluhu. Nyang qauluhu ta'ala adalah fa'lam annahu la ilaha illallah, nyan muphom dah. Man cara beumeunan muphom watée ta-i'rab kiban. Nyan dikeudeh bak cara isnad tanyoe. Ha, nyan tabeuet bab isnad. Ha?